Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Nyob los rau zaj me ntawm no los kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb kawg nkaus li thiab na ib tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd cia hmo no kuv ho muab zaj me ntawm no coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua txoj kev lom zem, mloog laus lub caij lub nyoog nyob rau saum tshooj huab tshooj cua saum no thiab. Mas kuj tseem nyob rau xyoo 1980 ntawd no, nyob rau hauv ib lub me nyuam zos. Lub zos no ces yeej yog hais tias muaj li ntawm 18 los mus nyob rau hauv lub zos no xwb. Mas nyob rau sab pem, lawv lub qaum zos sab pem no ces yeej yog ua ib lub roob pob tsuas loj loj dag rhuv xwb ntag. Ces lawv kuj txawm muab lub zos no tis npe hu tias zos Roob Qab Tsua Daj no na. Ces nyob rau hauv lawv lub zos Roob Qab Tsua Daj no ces kuj tseem muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Ntsuab Txoov no. Tus yawg Ntsuab Txoov no mas yeej muaj hnub nyoog li ntawm uas 60 tawm xyoo ntawd lawm ntag, yeej laus tsawv lawm thiab os. Ces nws kuj muaj tub nyab ntxhais vauv tag lawm. Ho nyob li rau ntawm nws tus poj niam ces yeej tuag ntxov ntxov ces nws tsuas dai tej me tub me nyuam, ces nrog tej me tub me nyuam nyob lawm xwb no na. Ces tus yawg Ntsuab Txoov no mas lawv yeej muaj ib daim liaj os. Lawv daim liaj ntawd mas mus rau ntawm uas lawv lub zos mus rau ntawm lawv daim liaj ntawd mas yeej yog mus li ntawm 1 xuab moos tawm kev ntag. Ces nyob kiag rau ntawm uas lawv sab ntug liaj ntawd ces yeej yog ua ib tug kwj deg loj tsawv thiab os. Ces lawv yeej yog tias tuam choj mus rau sab tid xwb ntag. Mas nyob rau tej xyoo uas ntuj los nag tsis tshua loj ces dej yeej txi nkaus kiag tus choj ntawd los yog tias hauv qab zog li ib ob mev hauv xwb na. Ho muaj tej xyoo uas ntuj los nag loj ces yeej muab tus choj ntawd quav mus lawm ntag. Ces nyob li rau xyoo ntawd ces tus yawg Ntsuab Txoov lawv kuj rov qab tuaj mus ua lawv daim teb liaj no. Mus ua ces twb los mus txog rau lub sij hawm uas yog 7 8 hli ntuj uas yog lub caij nyoog uas ntuj los nag xya hnub xya hmo uas dej mas quav rau ub rau no los na, dej mas daj rhwb rhuv xwb ntag. Ces tus yawg Ntsuab Txoov no nws kuj tseem hais rau nws cov me nyuam hais tias tus yawg Ntsuab Txoov no yuav tuaj mus saib liaj, tsam ib pliag ces ntuj los nag loj ces tej ntswg liaj tej los ho pob tej. Ces cov me tub me nyuam mas lawv yeej hais rau tus yawg Ntsuab Txoov hais tias kom tus yawg Ntsuab Txoov twb laus lawm ces cia cov me nyuam mam tuaj es kom tus yawg Ntsuab Txoov mus zov lawv tej me tub me nyuam lawm xwb, es cia cov hluas mam tuaj xwb no na. Ces tus yawg Ntsuab Txoov kuj tseem hais rau cov me nyuam tias nyaj yuav tsis ntshai thiab, xyoo no los nyaj ntuj los nag twb tsis tshua loj thiab ces nyaj uas dej yuav tsis quav li cas tab sis kuv lam mus saib tsam ib pliag ntswg liaj ho lam tawg li cas xwb no na. Ces nyob li rau hnub ntawd ces cov me nyuam cheem npaum li cas los uas tus yawg Ntsuab Txoov no yeej tseev li ntag, yuav tuaj mus saib ces yuav tuaj mus saib xwb ntag. Ces hnub ntawd ces tus yawg Ntsuab Txoov thiaj tuaj mus saib liaj rau puag nram teb ib leeg xwb no na. Tuaj mus ces ua cas tus yawg Ntsuab Txoov no tuaj mus lawm ib hnub tsaus ntuj lauj, ces ua cas tsis pom tus yawg Ntsuab Txoov no los tsev li lauj. Ces thaum no ces cov me tub me nyuam lawv mam li txhawj lauj, mam li txhawj tias ua cas hnub no lawv txiv cia li lawm ib hnub tsis pom los tsev li ntag. Ces thaum no ces twb tsaus ntuj thiab ces cov me nyuam los lawv kuj tsis pom qab mus nrhiav qhov twg ces tsuas yog tias rov qab tos lub ntuj kaj tso, mam li rov qab tuaj mus rau puag nram teb tso, tsam ib pliag ntuj los nag loj loj ces dej ho lam quav niag choj mus ces ntshe tus yawg Ntsuab Txoov ho tseem nyob rau tim uas tsev liaj ces ntshe los thiaj los tsis laib xwb no na, lawv kuj tseem xav li no thiab no. Ces kaj ntug hnub tom qab tag kis ntawd kiag xwb ntag, lawv cov me nyuam thiaj li mus hais kiag ob peb leeg nyob rau hauv zos hauv, lawv thiaj li sib cog tuaj mus rau puag nram liaj saib ho puas pom tus yawg Ntsuab Txoov nyob rau nram liaj no na. Ces ua cas thaum lawv tuaj mus txog rau nram liaj, ua cas tus choj kuj tseem nyob li qub thiab ntag. Ces los mus txog kiag rau sab tim uas lawv sab ntug liaj sab tid ces ua cas pom tus yawg Ntsuab Txoov pw tib tug nrom cees tid lawm no na. Ces los mas saib zoo zoo ces ntshe tuaj mus txog ntawm ntawd ces ntshe uas xob tua ntoo los li cas los mus, ib tug ntoo los mus nplawm teb tus yawg Ntsuab Txoov no sab taub hau na, ces tus yawg Ntsuab Txoov thiaj li tuag kiag rau ntawm qhov ntawd lawm ntag. Ces thaum no ces cov me nyuam lawv tsis pom qab ua li cas ces cia li muab tus yawg Ntsuab Txoov no ev los mus rau pog pem zos yuav coj los mus ua dab ua qhua lawm xwb no. Ces cov me nyuam lawv thiaj li muab sib pab kwv los mus txog rau pog pem zos ces thaum los txog kiag rau hauv zos ces nyob rau hauv zos hauv los yeej yog neeg tsawg tsawg thiab ces yeej tsis muaj tej nyuag txiv qeej txiv nruas los yeej tsis muaj li thiab no na. Ces cov kev txwj neeg laus los yog tias cov coj noj coj ua nyob rau hauv zos hauv lawv thiaj li uas txib kiag ob tug uas hluas khov kho ntag. Txib kiag ob tug hluas khov kho hais tias kom mus raws ib tug txiv qeej uas nyob nrug deb ntawm lawv lub zos ntawd mus li ntawm 2 xuab moos tawm kev ntawd, tuaj tshuab qeej thiab tuaj yuav tshuab qeej taw kev tej ntawd no na. Ces thiaj li txib ob tug hluas no ces thaum no ces los mus txog rau pem zos ces twb tav caij li ntawm uas 4 moos 5 moos ntawd lawm os. Ces ob tug hluas ntawd thiaj li maj zoo zeeg yuav tuaj mus hu uas tus txiv qeej ntawd no. Ces thaum mus hu tus txiv qeej ces txog rau tom uas tus txiv qeej lawv lub zos xwb ces twb tsaus ntuj ntais lawm lauj. Twb tsaus ntuj ntais lawm ces lawv mam li sawv kev puag tom uas tus txiv qeej lawv lub zos tod rov qab los mus rau puag tom zos Qab Tsua Daj no na. Ces thaum no ces lawv yeej los mus mas yeej yog tias mus nrawm nroos xwb ntag. Ces ua cas lawv los mus txog ntua rau ntawm uas ib tog kev ntag, ces tus txiv qeej kuj txawm hais rau uas ob tug hluas ntawd hais tias kom uas tos me ntsis tso es tus txiv qeej tso zis tso no na. Ces tus txiv qeej nyuam qhuav tso zis tag nrho xwb ntag, ces txawm hais rau ob tug hluas tias rov qab mus lauj, peb rov qab mus, mus ces peb mus nrawm nroos na, rau qhov tsam no los yeej lig lawm thiab. Mas txheej niam ntawd no mas yeej yog tias tsis tau muaj tej nyuag teeb nyem zoo zoo li no na, ces yeej yog hais tias tawm ib leeg ib teg tsau tuaj mus xwb ntag. Ces ua cas lawv nyuam qhuav rhais kauj ruam tau ob peb kauj ruam pem toj xwb ntag, ua cas txawm sim pom tib tug niag dab tsi pw tib tug niag nrom cees pem lawm ntag. Ces thaum no ces lawv twb los mus ze tsawv li ntawm uas ob peb dag ntawd ces yeej txog kiag ntawm uas niag pw ntawd lawm no na. Ces lawv thiaj li tsa kiag lawv tes rau siab siab ces ua cas yog ib niag neeg dab tsi, niag dab tuag los niag dab tsi pw tib pob pem, ces lawv tseem ntxhi zom zaws pes zaws ntawd ntag. Ces thaum no ces tus txiv qeej thiaj hais rau ob tug hluas ntawd tias, nyaj tsis ntshai thiab, peb maj mam mus rau sab nram qab uas mus xwb, txhob ntsia na, es mus kiag xwb, nyaj ua siab tawv tawv ces mus kiag xwb ntag. Ces thaum lawv los txog ze ze ntawd mas ntsia niag ntawd mas tib niag zoo li cas ntsej muag dub nciab ho ntsej muag o wv xwb no na. Ces lawv los mus dhau plaws qhov ntawd ces tus txiv qeej thiab ob tug hluas ntawd ces maj nrawm nroos khiav los mus lawm xwb lauj. Ces los mus ces yeej tsis saib nram qab li lawm ntag. Ces lawv tuaj mus txog ntua kiag rau puag tom uas lub zos Qab Tsua Daj ntag. Tuaj mus txog ntua ces lawv mam li piav qhia rau uas cov neeg tod tias, thaum uas tas lawv tuaj mus txog tom uas ib tog kev tod, es ua nkaus cia muaj ib niag dab tuag cia pw tas kev tod no na. Ces ua cas hais ntawd tag nrho xwb tus txiv qeej tseem nyuam qhuav uas muab kiag nws rab qeej los yuav mus tshuab rau pem uas tus txiv yawg Ntsuab Txoov no xwb ntag. Ces tab tom yuav mus tshuab uas taw kev xwb ntag ces ua cas tus txiv qeej mus txog ntua pem tus yawg Ntsuab Txoov, ntsia tus yawg Ntsuab Txoov ntawd zoo zoo ua cas, tus pom tas peb pom tod ces yog tus yawg Ntsuab Txoov no ntag lauj. Ua cas nws ho los mus pw pog tod thiab? Ces thaum no ces tus txiv qeej siab me lawm thiab ces tus txiv qeej cia hais rau uas lawv cov kev txwj neeg laus ntawd ces hais tias, ua cas ho muaj tej nyuag xwm txheej zoo li no, ua tas peb los txog pog tod mas yeej yog tus yawg Ntsuab Txoov no pw tib pob tod ntag lauj, yeej yog nej tus neeg uas tuag no ntag. Ces mam sib tham ces ob tug uas hluas ntawd ces mam los mus saib ces yeej yog li ntag. Ces thaum no ces tus txiv qeej ntawd ces tsis kam mus tshuab qeej li lawm no na, ces yeej ntshai ces tsis kam mus tshuab qeej ces nyob li rau lawv cov uas kev txwj neeg laus nyob rau hauv zos hauv los yog tias cov coj noj coj ua hauv ces lawv thiaj li sib pab hais rau tus txiv qeej hais tias, txawm zoo thiab phem los koj twb tuaj txog lawm thiab ces thov koj uas txiv qeej no txhob xav li cas thiab es peb mam li muab uas ib khub qaib coj los hu koj plig. Ces sib yuam sib yuam li no ces tus txiv qeej los tsis pom qab ua txog twg thiab lauj, rau qhov hais tias txheej niam ntawd los tej niag txiv qeej txiv nruas los yeej tsawg tsawg thiab ces lawv ho thov thov ib zaug thiab ces lam ua kom tas txoj kev txoj cai no na. Ces tus txiv qeej ntawd thiaj los mus tshuab qeej los mus uas taw kev tej ntawd tag ces lawv ua hmo ntawd ib hmos. Ces los mus rau hnub qhua txwm no na, txog rau hnub qhua txwm mas txheej niam ntawd mas txawm yuav txog hnub qhua txwm los lawv yeej tsis muab zwm rau hauv hleb li os, yeej yog tias tso tib tug niag zoo li cas rau pem hauv plag xwb ntag. Tib tug mas hlab liab hlab ntsuab pawg lug ho. Txheej niam ntawd los yeej yog tsis tau muaj tshuaj tej xav ces tib tug ntsej muag o ntsej muag dub nciab xwb ntag na. Ces cov me nyuam yaus thiab cov neeg siab muag ces yeej tsis kam mus ze thiab tsis kam nkag hauv tsev mus saib li no. Ces los mus rau kiag hmo uas lawv tshuab qeej uas yog hmo qhua txwm ntawd lauj, ces tus txiv qeej ntawd los kuj txawm los mus tshuab tshuab qeej ces hnub ntawd los kwv tij neej tsa los yeej yog tuaj coob kawg nkaus li thiab. Ces ua cas tshuab tshuab qeej los mus txog rau lub sij hawm li ntawm uas 1 los yog 2 moos ntawd lawm no na. Txog 1 los yog 2 moos ntawd lawm ces cov neeg nyob uas tuaj saib ntawd los yeej yog tias tsaug tsaug zog kawg nkaus li lawm ntag. Ces tsuas yog tshuav tus puav uas cov laus los yog tias cov coj noj coj ua es nyob hauv tsev sib tham lawm xwb os. Mas txheej niam ntawd mas tib qho tshaj plaws ces yeej yog tias tsis muaj fais fab li no na, ces lawv tsuas taw tib lub nyuam yom teeb uas roj av rau pem niag tuag xwb os. Dua li ntawd ces lawv rauv taws loj loj ces tsuas pom kev li ntawd xwb ntag. Ces ua cas tshuab tshuab qeej los mus tav lub caij li ntawd uas 2 moos ntawd ntag, uas yog cov qaib twb qua thawj tsig ntawd. Ces ua cas tus txiv qeej no tseem tshuab tshuab qeej ces ua cas tseem lim lim ces tus txiv qeej tseem ib nyuag laim muag mus rau pem uas niag tuag ces ua cas pom tus yawg Ntsuab Txoov no cia li cev nws sab tes los mus muab cov mov tom lub plhuav taub no na. Cia li cev sab tes los mus muab cov mov tom lub plhuav taub coj los mus noj noj ces thaum no ces tus txiv qeej pom li no lauj. Pom li no ces tsis tau luag li lawm lauj. Tus txiv qeej thiaj li nam zog los rau nram uas cov kev txwj neeg laus nram no ces tus txiv qeej thiaj li los mus ntxhi kiag rau uas ib tug kev txwj neeg laus hauv tias, Ua cas nej sim ntsia pem seb, ua cas niag tuag pem twb tuag lawm, ua cas txawm cev cev tes mus muab mov tom plhuav taub los noj na? Ces lawv kuj tseem sib hais no ces lawv ntsia mus pem ces ua cas niag tuag pem yeej tseem tas zog muab mov coj los mus noj no na. Ces cov laus thiab cov coj noj coj ua hauv thiaj li nthe kho hais tias, Yawg Ntsuab Txoov, koj tus koj twb yog ib tug laus lawm thiab, ua cas koj tsis tuag ncaj tuag ncees, tseem tuag tau tib niag ua rau uas peb poob ntsej poob muag tas npaum li no li ntag? Yog koj yuav tuag zoo zoo ces koj tau ib lub ntees zoo na, yog koj tsis tuag zoo zoo ces tag kis ces peb muab koj coj mus log xwb ntag no na. Ces cov uas kev txwj neeg laus thiab cov coj noj coj ua lawv thiaj li nthe kho li no ntag. Ces ua cas niag tuag pem cia li nyob twb ywm tib sab tes dai vias lawm xwb ntag. Sab tes mas yeej tseem loj loj mov li os. Ces thaum no ces yeej tsis tau luag li lawm thiab ntag, cov nthe kho ntawd los yeej tsis tau luag thiab cov kev txwj neeg laus ntawd los yeej tsis tau luag li lawm thiab ntag. Ces tsuas lam nyob nyob hmo ntawd sib zos ib hmos tag kis xwb. Ces cov kev txwj neeg laus thiab cov coj noj coj ua hauv lawv thiaj li sib ntxhi tias, Yog tias zoo li no lawm ces cia sawv ntxov no peb muab coj mus tshwm tsham tsuag tsuag tso ces peb muab coj mus zais kiag xwb ntag. Rau qhov tias hmo no mas nws los mus ua li no ces tsis tau luag li lawm no na. Ces lawv thiaj li muab tus yawg Ntsuab Txoov no coj los mus tshwm tsham tsuag tsuag ces cia li muab tus yawg Ntsuab Txoov no coj mus zais lawm xwb ntag. Ces thaum zais tag ces lawv mam li uas muab xa tus txiv qeej no mus ces mam li ua plig, mam li uas hu tus txiv qeej no plig tas ces mam hais ob peb tug hluas khov kho rov xa tus txiv qeej no mus tsev no. Ces ua cas los tau ob peb hnub tom qab xwb ntag, ces cov me tub me nyuam lawv thiaj li xa tshais tuaj mus rau puag tim ntxa. Ua cas thaum tuaj mus txog rau puag tim ntxa, pom tib lub ntxa sau suv rau hauv tib lub nyuag qhov dub nciab rau hauv lawm xwb ntag. Ces xyov tsis paub hais tias yog tus swm tseej dab tsi los mus hlib lawv txiv los yog tias lawv txiv cia li tawm lawm lauj. Ces thaum no ces ua rau cov me tub me nyuam ntshai ces lawv cia li khiav tawg hlo los mus txog puag tim tso. Ces mam li los mus hais rau cov kev txwj neeg laus puag tim no ces lawv, Yog li no mas twb zaum muaj dab tsi los mus hlib nej txiv lawm no na. Ces lawv kuj lam nyob hauv lawv lub zos hauv los mus tau uas ib lub nyuag tog hli puag tom qab no, ces kuj tseem muaj uas ib nkawm niam txiv, nkawm niam txiv ntawd mas tsuas yog muaj ob tug tub tab sis mas yeej tseem yog yau kawg nkaus li. Ces nkawd kuj mus ua tau ib daim nyuag teb yeeb uas yog nyob nrug deb ntawm uas lawv lub zos ntawd mus li ntawm uas 2 xuab moos tawm kev ntawd no. Ces nkawd ob niam txiv nkawd kuj tseem yuav tuaj mus uas hlais yeeb sau yeeb no na. Ces tuaj mus ces nyob li rau hnub ntawd nkawd tuaj mus no mas nkawd yeej cuab ntxov ntxov tuaj mus hlais, yeej tias hlais ib me chim ces rov qab los mus tsev xwb no, yeej tsis pw nram teb. Ces thaum nkawd tuaj mus hlais yeeb ces twb tav su dua li ntawm uas 4 moos los yog 5 moos ntawd lawm lauj. Ces kuj ho tseem tshuav ib nyuag qho uas yuav tag tsis tag thiab ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, Ub, koj niam, nram teb no los deb deb thiab ces yeeb los kuj ho tsis muaj ntau thiab ces cia wb muab sau kom tag nrho tso thiaj li tsis laj laj tuaj lawm, tshuav ib nyuag qho me me no xwb thiab ces cia wb muab sau kom tas tso. Ces nkawd ob niam txiv kuj tseem los mus sau cov yeeb no tas ces sau sau tas ces twb tsaus ntuj zuag lawm ntag lauj, twb tsaus ntuj zuag kiag ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam nkawd hais tias kom nkawd rov qab los mus tsev no na. Los mus tsev ces tus txiv lawv mas txheej niam ntawd mas lawv yeej npaj rawv uas ib teg nyuag xyoob los yog ob teg xyoob phaj uas rau qhov tias yuav taws los mus tsev no. Tab sis nyob li rau hmo ntawd los kuj yog ib hmo qaim qaim hle kawg nkaus li thiab ntag. Ces nkawd ob niam txiv mam li maub puag nram uas teb los mus tsev no. Ces ua cas nkawd los mus txog ib tog kev ces ua cas pom leej twg taug taug kev tib tug dub nyo puag pem nkawd hauv ntej ntag. Ces tus leej txiv thiab tus leej niam ntawd kuj tseem sib tham tias, Ub, tej zaum uas muaj neeg mus nram teb los tej zaum lawv los lig lig thiab no. Ces ua cas tus leej niam thiab tus leej txiv ntawd kuj tseem uas nrawm nroos los mus raws saib puas laib tus neeg ntawd, sawv daws los thiaj li tau luag thiab no. Ces ua cas nkawd los nrawm nroos nrawm nroos los los yeej raws tsis tau tus niag ntawd li no no, los tsis raws tsis laib niag ntawd li ces ua cas nkawd los los twb yuav txog ntawm zos ntag, twb yuav txog ntawm zos ces ua cas tus leej txiv kuj tseem hais rau tus leej niam tias, Ub, koj niam, tsis tshua pom kev lawm thiab ces koj taws niag tsau ntawm koj tso, cia rau uas wb mus kom txog tsev, rau qhov twb yuav txog tsev lawm thiab ces muab taws niag tsau kiag, rau qhov nkawd los puag nram teb los mas nkawd yeej tsis taws tsau li no na. Hmo ntawd ces yeej qaim qaim hli ces yeej pom pom kev dog dig ces los yuav txog ntug zos ces ho muaj ib nyuag koog ntoo uas ab tsi ne los ntxoov thiab ces yeej yog tsau tsau thiab ces tus leej txiv kuj tseem hais kom tus leej niam muab tes tsau, nkawd taws tes tsau los mus thiaj pom kev thiab ho twb yuav txog tsev lawm thiab ces cia taws tes tsau los mus tso no na. Ces ua cas nyuam qhuav uas taws tes tsau ces nkawd nyuam qhuav los li ob peb ruam tom ntej xwb ntag, ua cas muaj tib tug dab tuag pw tav zas tom uas txoj ncauj ke uas nkawd yuav mus xwb ntag, pw tib tug ntseg ntsees ho ntsia mus rau nws hnav cev zam ces tib cev zam ntuag ntuag ho tib cev zam tuag no. Ces thaum no ces tus leej txiv thiaj hais rau uas tus leej niam tias, Ub, koj niam, ua cas muaj ib tug dab tsi pw tib pob tod ntag? Ces thaum no ces tus leej niam ntsia mus ces, Ub, ua cas koj txiv cia muaj ib tug dab tsi los pw tib pob tod? Ces tus leej txiv thiaj hais rau tus leej niam tias, Tsis ntshai, wb twb ho los yuav txog zos thiab ces rov qab los deb deb thiab tsis tau luag thiab, ua siab tawv tawv mus kiag xwb ntag. Nyaj yog tej neeg qaug cawv tej xwb no na. Qhov no mas tsuas lam hais kom uas tus poj niam nws siab loj xwb no, tab sis siab mas yeej ntshai ruj rwg xwb ntag. Ces thaum nkawd los mus txog ze tsawv li ntawd uas ob los yog peb dag ntawd ces tus leej txiv ntsia kiag rau ntawm niag tuag ntawd ces yog tus yawg Ntsuab Txoov ntag lauj. Yog tus yawg Ntsuab Txoov pw tib tug tav zas ho ntsej muag dub nciab ho hnav tib ce zam tuag ntag lauj. Thaum no ces tus leej txiv thiab tus leej niam nkawd zas zog rau sab nrad ces dhau kiag rau ntawm tus niag dab tuag ntawd ces nkawd cia li paj paws ntws khiav los mus rau puag pem zos lawm xwb lauj. Ces khiav los khiav ho quaj los quaj qw los qw los mus lawm ntag ces Ub, thaum los mus txog kiag rau ntawm ntug zos mas aub mas tom tsaug zis rau ub rau no xwb no. Ces khiav los mus txog ntua kiag rau ntawm uas lawv ib tug txiv hlob uas yog nyob rau pog tim ntug zos ces ob niam txiv no cia li nkag plho kiag rau tim uas lawv tus txiv hlob tsev ces ub, tab tom sam sim tus txiv hlob lawv tab tom noj hmo. Ces ob niag ntawd cia li khiav ua ob tug ntsej muag puas tag los nkag plho hauv tsev ces ub, mam los piav rau tus txiv hlob tias, Ub, puas tas wb los txog ntawm ntug zos ntawd ces ua cas cia li pom niag yawg Ntsuab Txoov cia li los pw tib niag tas zas ntawd no. Ces ub, piav piav tas ces tsis tau luag ces tus txiv hlob ntawd txawm hais kom uas nws tus tub, ob tug tub xa uas ob tug ntawd los mus pog tom tsev no. Ces ub, dhau ntawd los ces cov neeg mus nram liaj nram teb ces yeej tsis kav tias yuav los lig li los no na. Tej thaum los lig zog uas yog lub hnub poob qho kiag tim tej xwb ces yeej pom tib tug dab tsi ho mus kev ua yus ntej mas yeej yog tias tsis paub tias yog leej twg li os. Mus kev ua yus ntej ho yog los tsaus ntuj ces yeej pom tib tug nyuag dab tuag pw tom kev xwb ntag, yog tus yawg Ntsuab Txoov ntawd ntag, pw tib pob tom kev xwb ntag. Ces ua ua li ntawd los mus ntev loo thiab lauj. Ces cov neeg zej zog los lawv tsis tau luag thiab, rau qhov tias lawv lub zos ntawd los yog tias tsis tshua loj thiab ces thaum no ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv ces cia li tawm zom zaws mus nyob rau puag tom tej zos loj tas lawm lauj. Cia li tawm ces lawv cia li muab niag qub zog ntawd tso cia lawm no na. Ces nyob rau puag tom qab tom no uas yog cov neeg uas lawv mus yos hav zoov mas lawv yeej tias tseem mus pom pom kawg nkaus li thiab mas yeej txaus ntshai kawg nkaus li no na. Ces nyob li rau zaj me ntawm no ces kuv kuj tsuas muab hais los mus xaus tso tseg txij no xwb. Yog li ntawd muaj lub caij nyoog tshiab los yog tias kuv ho nrhiav tau zaj tshiab es ho mam muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke dua thiab no na. Yog li ntawd tom qab no kuj thov foom ib lo lus rau ib tsoom mloog sawv daws kom mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, kom tau raws li lub siab xav no. Yog li ntawd zaj me ntawm no ces kuv kuj muab los mus hais xaus tso tseg txij no xwb, sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug.